É nou ni on kanmarad ki ka réprézanté osi on sendika, i konnèt byen dosyé-la osi, paskè yo ka travay avè sé timoun lékòl-lasa, é i ké pé ban nou osi enfòmasyon asi pwoblèm dè fon-la pa rapò a sé timoun lékòl-la, é jan i vré kè kanmarad Widy osi Tessier kè yo arété la. Wè, byen bonjou Michael, byen bonjou tout kanmarad. Donk la, jòdla, an pé ké entèvini o non a sendika an mwen, paskè an pa ni pon otorizasyon. An ka entèvini antan kè militan. Dakò. É an ka èstimé kè sa ki fèt douvan lisé-la, sa inadmisib. Paskè an pa sav ki limaj ou lé voyé ba lé zélèv, ba lè pèsonèl, ba Lagwadloup. É jan-lasa fèt la, i pa té pou fèt. Dakò? Apré, kon an ka di, sé kè dépi 2 zan, nou ni on dirèktris ki ka jéré, kon i pé jéré, aparaman, yo pozisyoné'y la, paskè bon, pétèt mari a'y té on lòt koté, yo fè'y rantré. Mé sa nou té ja alèté ministè-la pou di yo, yo ka voyé moun konsa, èskè yo fòmé, èskè yo kapab jéré, dakò? É di nou wi, yo ké akonpanyé, mé jiska lè-la, nou ka èstimé antouka kè jèsyon-la i ka fè la, i pa bon. Prèmyé fwa, sensèman, an ka di'w, dépi prè dè 10 an, adan lisé-la, kè an ka vwè otan pèsonèl mobilizé, dakò? É si sa fèt konsa, sa pa anoden. Ni moun ka risivwè dé présyon, dé menas, o nivo dé agrésyon, nou pa suiv, nou pa soutyenn pa la dirèksyon, é sé on biten ki réyèl. É konsènan biten a zélèv-la, yo ni antyèman rézon milité, paskè éfèktivman, si yo ka èstimé kè yo la pou aprann, é kondisyon-la pa rèkiz pou yo pé ni dé fòmasyon dè kalité, an ka soutyenn yo an tout jan. Apré, kon an ka di la, pétèt kè bon, apré, asou sa ki fèt asou lézonn, paskè bon, ni dé pwopo kanmenm ki fo vérifyé, paskè fo pa di nenpòt ki biten asou lézonn. Mé sa an ka rètyenn, sé kè ni la, nou adan swadizan biten a souvèrènté, otonomi alimantè, nou ka palé dè endépandans, otonomi, nou pa paré pou sa. Lè ou ka vwè éfèktivman kè o nivo lagrikilti, nou ka éséyé mandé dé fòmasyon dè kalité, nou ka mandé mwayen, nou pa ni pon répons. Ou pétèt répons-la ka vin o ralanti, sensèman, nou pa paré. Nou pa paré pou sa. Donk, nou ka èstimé kè lézotorité, on moman, ké sizé asou on tab pou vwè sa nou ka atann pou Lagwadloup, ki dirèksyon nou ka pran pou Lagwadloup, si on jou nou vlé atenn endépandans, souvèrènté, pa sav kijan pou kriyé'y, mé si nou pé ba pèp an nou manjé, tou senpleman. Alò, jistèman, kanmarad, an ni on kèsyon, paskè i ni kanmarad Tessier ki bomaten-la fè on gwo kouryé, on kouryé ka fè omwen twa ou kat paj, mé kat paj épé, en, ranpli, plen chè, plen chè andidan kouryé-lasa, ou i té ka dénonsé pa mal dè biten asi fonksyònman a lisé-lasa, é tout sé moun-la, éfèktivman, i ka dénonsé la. É vandrèdi pasé, nou té avè kanmarad Tessier, nou vwè kè i pasé, i tounen, i viré, yo pa arété'y. É jòdi-la, apré kè i fè kouryé-la, kèlkè minit apré, kèlkè minit apré, nou ka vwè kè yo pa arété'y. Donk, alè-la, an pa li kouryé-la an détay, en. An pa li an détay, an détay. An sivolé, an pa li an détay. Mé bon, sa an ka di, sé kè si yo arété'y konsa, sa té on jan, an pa di'w prévwa, mé ou pa arété on moun konsa, natirèlman, oké? Apré, éfèktivman, ou pa ka antré adan on établisman, fò ni otorizasyon. Mé an ka di'w, éfèktivman, kon ou vwè kon mwen, vandrèdi, moun té ka antré pa nenpòt ki jan. Oké? Sé sa, di. Lapòt-la té on jan ouvè, moun té ka antré nenpòt ki jan. Apré, bon, aparaman, ni pwopo enjiriyé. Donk, an pa té la, an pé pa di'w. Pa kont, sa an ka di, sé kè ki limaj ou ka voyé pou Lagwadloup, lè ou ka rèsté on militan konsa? Yo té ja arété Domota, Nomertin, menm jan-la. É mwen pa sav ki limaj yo lé voyé, mé bon, lè ou ka vwè sa, sé éfèktivman pou réprimé le militantisme et l'action syndicale. Sé sa an ka vwè konsa, oké? Sé douvan, paskè Rudy té la, wi, éfèktivman, pou on kòz léjitim. Tout lé révandikasyon a timoun-la léjitim. Yo ka goumen pou ni on méyè kondisyon dè travay, pou ni dé mwayen siplémantè. Paskè éfèktivman, sèten ka pasé ègzamen yo an fen lanné-la. É lè ou ka vwè, pou lenstan, nou pa ni pon répons. Nou la, nou pou ni on réinyon épi laréjyon le 11. Nou ka èstimé, nou ka èspéré kè éfèktivman, nou ké rivé a bout an sèten biten, mé bon, laréjyon ja di nou kè éfèktivman, la, sa i pé fè, sé éfèktivman avansé sèten mwayen, é ankò, fo kè atann 6 mwa paskè fo yo pasé pa apèl dòf. Donk, pou lenstan, nou pa di nou poko sangren, mé sé prèskè. Mé bon, biten-la ka an sòt ka avansé, mé pa rapò a tout sa nou té mandé, pou lenstan, i vréman standby. É sa domaj osi, an biten mwen ka èstimé, sé kè ni té moun-la ni dé paran, é malérèzman, pou lenstan, nou pa vwè onlo paran ka mobilizé, paskè sé timoun-la yo, sé avni a timoun-la yo, é yo pa ka vin. É an té ka èspéré kè, bon, pétèt kè ladirèksyon té risivwè yo on jou. La, mwen vwè éfèktivman dé mo d'apèzman. Paskè nou, nou pou le dyalòg, en. Yo pé di éfèktivman kè lagrèv sé on fòm dè réprésyon, on fòm dè, pa réprésyon, on sòt dè vyolans. Mé malérèzman, si ou pa désann adan lari-la isidan, èskè yo ka kouté'w? Pa janmen sa. Pétèt kè éfèktivman, yo ké kouté'w pétèt 2 mwa, 3 mwa apré. Mé lè ni dé irjans, ka ou ka fè? Fò aji. Donk, ou ka alèté, ou ka, on moman, fò ou klé, fò désann adan lari-la. Malérèzman, sé konsa biten-la ka fèt isidan. É si ou pa konprann sa, ben, malérèzman, ben, sé pou raté on biten adan vi a'w. Apré, sa an ka di, sé kè, bon, Sensèman, an pa sav ka ké fèt pou nou dèmen, mé an ka èstimé ke pou lisé-la, fò yo fè dé biten, fò ni avansé, dakò? É mwen, kon an di, an pou lapèzman, an pou le dyalòg, é tout biten an ka di, sé ke biten-lasa ki fèt jòdla, an pa kwè ke sa ké apézé dans les prochains jours. Antouka, an ka èspéré ke i ké dousi, mé pou lenstan, sa ou vwè la, an pa sav, an pa sav. Alò, kanmarad, mwen, an ni dé enfòmasyon. An ni enfòmasyon k'an tann si Guadeloupe Première ki di ke le prézidan de réjion té bay, non, le prézidan de réjion ki di asi Guadeloupe Première ki a été investi 22 millions dans les établissements scolaires pour la rentrée, hein. Donk, ce qui veut dire que normalman, établisman-an sansé ni tibren adan 22 milyon-an-sa, pou yo té fè lé rénovasyon. É kanmarad Tessier di adan kouryé a'y la bomaten ke aparaman, i ni 31 milyon ki débloké pou éfèktivman sé établisman skolè-la. Donk, èske ou ka di ke sé la réjion ki éséyé rejté la fot, ou èske ou ka di ke sé yo, o nivo a établisman-la, ki nan movèz jèsyon de lajan-la ke yo rèsèvwa la, paske bomaten-la, i montré nou osi kaza prensipal-la ki douvan la, ki éfèktivman tout tòl-la, tout chofo-la, tout biten-la rénové, pwòp, tout biten-la clean, é dèyè-la, établisman-la, sé tòl trè ansyen, ayen pa ka fèt. Donk, èske ou ka di sé an jèsyon pétèt ki a manké? Donk, an pa la pou akizé la réjion de quoi que ce soit. Sèl biten nou ka di, sé ke ni dé rapò ki fèt an 2015, ni an rapò ijyèn sékirité ki té ja la. Nou an 2023, donk 8 an pli ta, é ni anlo biten yo pa réparé. Apré, éfèktivman, fò ni lajan. Apré, fò fè dé plan de travo, dé plan d'investisman. Mé a chak lè, éfèktivman, nou ka tounen konsa, ni dirèksyon ka tounen o nivo di sékrétarya jénéral. Donk la, sé prèmyé lanné, éfèktivman, ki ni an dirèksyon konplè. Donk, nou ka èspéré ke biten-la ké vansé. É la réjion konprann éfèktivman, an jan, an pa di ke ni an pa de rèsponsabilité. Mé si ou ka di ke dépi dé lanné nou ka mandé dé mwayen, 2015, é menm avan 2015, té ja ni rapò-lasa. Té ni an présédan rapò an 2010. La té pou ni enspèksyon an 2020, sof ke té ni Covid, donk yo anilé. Donk, an èspéré ke lanné-lasa, i ké rouvin, dakò? Apré, la réjion ka pansé ni an bòn volonté, ka pansé ke Chalus, éfèktivman, i konprann éfèktivman an jan fò envèsti pou lagrikilti. Mé biten-la, sé ke konkrètman, nou pa ka vwè éfò-la. Sétadi ke dépi dé lanné, nou ka voyé dé dévi, nou ka mandé dé biten siplémantè. Apré, fò ni an kontwòl osi, paske bon, sa byen bèl di mandé dé matéryèl, mé fò ni an suivi. É lè ou ni suivi-la, fò ni lajan. Biten-la, sé ke lisé-la, sé an striktir kon antrepriz. Sétadi ke ni dé fonksyonè d'Éta, mé ni osi dé pèsonèl péyé sou bidjé. É si ou pa ni trézori pou péyé yo, ében, malérèzman, lé fon-la ka vin, paske bon, ni dé dotasyon présiz ki an jan fléché. Si ou pa ni lajan-la, la trézori pou nésésè pou péyé lajan-la, ében, malérèzman, oblijé, fò péyé salè-la, paske éfèktivman, san salè, lé moun-la pa ka viv. Donk, ni dé chwa ki fèt, éfèktivman, pou di yo ke, an jan, fò péyé lé salè-la, é apré, sé an chwa de management. Mé menm jan-la osi, ni lajan dòt koté. I fo yo mété de lenjéniéri pou alé chèché dé fon siplémantè, paske ni dé marché, ni dé zòf d'apèl d'òf, apèl d'òf, dé biten konsa. É fò yo travay. Apré, man pa di sa pou fèt, nou ka fè dé pwopozisyon. Apré la, kòm lanné-lasa, dirèksyon-la i konplè, nou ka èspéré antouka ke yo ké ni an réflèksyon, antouka, an sòt d'enjéniéri pou alé chèché fon siplémantè. Sé tou sa an ka di. Épi, bon, lè ou palé éfèktivman de 22 milyon, ka sanm mwen sé prè de 40 milyon. É apré, si ou pa fè rimonté tout bézwen-la, la réjion pa okouran. Apré, yo ni dé priyorité a fè, paske bon, sé kòm twati-la, nou asou an lisé ki ni pa mal de twati, é sa ka jénéré dé fon siplémantè. É si la réjion pa éfèktivman, kijan an pé di sa, pa té pwojté travo-lasa sou moman, mé fòséman, fò tiré fon adan trézori a yo. Donk, sé tout an biten, an pa di ke sé la réjion, an pa di ke la réjion rèsponsab, mé sé tout moun rèsponsab, dakò? Paske éfèktivman, an jan, ou ka di ke lisé-la, sa fè an moman nou ka alèté asou sitiyasyon-la, ni labo, ni CDI-la, ni an jimnaz yo pou konstwi dépi dé lanné, a chak lè ou ka di non, wi, yo ké konstwi, yo ké konstwi. Ni CDI-la, ni lé CFPP-la, ni CFA-la. Donk, ni plizyè batiman. Sétadi ke sé pa ke lisé-la ki ni an pwoblèm, en. Ni anlo batiman ki an pwoblèm, é sé dé batiman de fòmasyon agrikòl. Donk, ni apranti, ni dé adilt. É lè ou ka mandé fòmasyon, pa ni tèknik, kijan ou vlé fòmé moun? Paske la baz, sé éfèktivman fò ni matéryèl pou fòmé kòrèkteman lé timoun-la, é pa ni sa. Donk, sé sa an té ni a di. Alò, an ni an dènyé kèsyon, paske bon, mwen, an koumansé étidyé dosyé-la ke dépi vandrèdi, é sé vré ke lé zenfòmasyon ke an rèsèvwa, sé ke ou palé nou éfèktivman dé salè, é i ni dé pwofésè ki di ke ka fè plis de 5 mwa que les salaires ne sont pas payés. Ce qui veut dire que i ni an pwoblèm o nivo a établisman-la, i ni an pwoblèm o nivo a kuizin-la. rèstorasyon-la, mé osi, i ni on pwoblèm o nivo menm a sé pwofésè-la ka di aktyèlman ke yo ni 5 mwa ke yo poko ni salè a yo. Èske ou ni van dè sa? An fèt, ni plizyè fòm d'anplwayé. Donk, an di, ni fonksyonè d'Éta, ni dé zajan péyé si bidjé, ni osi dé prestatè é dé vakatè, dakò? É an fonksyon dè sitiyasyon-la, ében, ministè-la ka fè, anfen, administrasyon-la ka fè on chwa pou péyé lé salè-la. Donk apré, éfèktivman, sé tout travay mérité salè, mé ni dé chwa ka, malérèzman, pa rapò a bidjé-la ka fèt, é ou ka rètwouvé éfèktivman dé sitiyasyon où dé moun ki travay pandan 3, 4, 5 mwa, yo pa péyé alè. Donk, wi, sa pé ègzisté, éfèktivman, sa pé ègzisté. Apré, bon, kon ou ka di, sé on nouvo sékrétè jénéral ki vin. Aparaman, i ja koumansé on travay pou mété tout biten-la an òd. Mé i ké pran tan, paskè si ou pa ni lajan, sa byen bèl di sa, mé si ou pa ni lajan, ou pa péyé moun. Sé kon la, té ni on pwoblèm dè péman, paskè éfèktivman, lé jou-lasa, nou pa ni entènèt, la ou vin, nou pa ni lontan. Wè. Mé fò ni rézo, fò ni biten pou péyé. Donk, ni dé travo ki fèt. Donk, menm jan-la, travo-la fèt, rèsponsab-la pa té okouran, donk sa pran lontan pou èt réparé. Donk, sé konsa, dé ti biten konsa. Donk, yo ka palé dè kominikasyon, mé yo ka fè kominikasyon a lajan a yo. É si ou pa konsèné tout lé moun-la ki rèsponsab a sa, ou ka rètwouvé adan dé pwoblèm ke ou pa té pou chèché, é sé tout on pwoblèm ka chèché on dòt pwoblèm. Donk, vwala.